Питӗрти экономика форумӗнчен пӗлтерӗшлӗ хыпарсем килсех тӑраҫҫӗ. Тӑватӑ куна пыракан ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Ен вунӑ ытла килӗшӳ 20 миллиард тенкӗлӗх алӑ пусас тӗллевлӗ. Вӗсем экономикӑпа, ял хуҫалӑхӗпе, строительствӑпа, культурӑпа тата туризмпа ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри машин тӑвакансен союзӗн ертӳҫин ҫумӗпе Петр Фродковпа курнӑҫнӑ. Ҫавӑн пекех Корейӑн чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗпе Син Чон Чхолпа тӗл пулнӑ. Форумра пирӗн республика пысӑк проекта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тутарстанпа Мари Республикисен, Самарпа Чулхула облаҫӗсен тата Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем Аслӑ Атӑл ҫулӗ проекта хутшӑнасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Малашне регионсен туристсен маршрутне йӗркелессипе ӗҫлемелле пулӗ. Ҫак ӗҫӗн те чӑн малтанах Атӑл тӑрӑх туристсене меллӗ условисем туса парасси. Ку ӗнтӗ причал, причалсем тӑвасси, тӗрлӗ енлӗ вӗсене хӑрушсӑрлӑх мелӗсемпе тивӗҫтересси. Унсӑр пуҫне, паллах, Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен тӗрлӗ енлӗ пӑрахутсене те илсе тивӗҫтересси. Ҫак ӗҫе пуҫланӑ ӗнтӗ. Эпир кӑҫал Чӑваш Республикипе Хусан хушшинче валдайсене янӑ. Анчах та малалла ӗҫ самаях нумай тумалла. Ҫавӑнпа та кашни регионӑн, паян алӑ пуснӑ регионӑн самаях ӗҫлемелле. Туризма аталантарас тесен инфраструктура лайӑх та меллӗ пулмалли пирки калаҫрӗҫ тӗлпулура. Аслӑ Атӑл ҫулӗ проект вунтӑватӑ региона пӗрлештерӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре юханшыв тӑрӑх ултӑ экскурси маршручӗ йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ программӑна пурнӑҫа кӗртмелли майсене ҫитес эрнере Шупашкарта иртекен экономика форумӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсемпе сӳтсе явӗҫ. Туризм комитечӗн депутачӗсем тата транспорт енӗпе ӗҫлекен комитетӑн депутачӗсем килеҫҫӗ. Ҫавра ҫак икӗ комитет депутачӗсемпе эпир саккун енӗпе мӗнле пулӑшусем, мӗнле йышӑнусем йышӑнмалли пирки ҫирӗплетсе хӑварӑпӑр. Питӗрти форумра Саталия ятлӑ ҫӗнӗ юханшыв трамвайӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл Аслӑ Атӑл ҫулӗ проекта хутшӑнакансемшӗн уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Транспорта 30 ҫын вырнаҫма пултарать. Вӑл ҫыран хӗрринче ятарлӑ причал ҫук пулсан та пассажирсене лартма, антарса хӑварма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Данилова, Андрей Шоклев. Трансэнергопром компанисен ушкӑнӗ вара Чӑваш Ен энергетикине 2 миллиард тенкӗ ытла хывма пултарать. Республикӑн Министрсен Кабинечӗпе маларах асӑннӑ пӗрлешӳ йышне кӗрекен Чӑвашэнергосбыт компани Питӗрти экономика форумӗнче пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Тӗнчери кризиса пула энерги хакланса кайнӑ вӑхӑтра потребительсене тӑнӑҫлӑх кӑсӑклантарать. Тӗп вырӑнта энергипе тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетесси. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакна тӑвас тесен нумай тӑрӑшмалла. Чӑваш Енре ҫывӑх вӑхӑтра газ турбинисем пулӑшнипе электричество туса кӑларакан энергоцентр йӗркелесшӗн. Паянхи кун тӗлне республикӑри электричество хакӗ Атӑлҫи федераци округӗнче чи йӳннисенчен пӗри. Ӑна ҫав шайрах упраса хӑварас тесен ҫӗнӗ йышши технологисене пурнӑҫа кӗртмелле. Энергопром компани республикӑна тата мӗн чухлӗ хӑват ҫитменнине тӗпченӗ, энергоцентра Ҫӗнӗ Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗклеме сӗннӗ. Ку тӗлӗшпе тӗрлӗ енлӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ.